Mau ke mana, Bia? Mau ke mana? Hah? Mau Siaga ke Sulawesi. Iya. Mengakini ke tiang-tiang di Désa Kemang Bakta, iya. Kelurahan Mangondo. Halo semua, mau ke mana? Nak sing mudun nih kan nih. Lihat. Nah, di gelap apa nih? Dari mana, Bu? Dari Bali ke Manado, transit sampai di Surabaya. Serem nih, Kak. Semua peralatan elektronik harus dimatikan. Kami beritahukan juga. Pas di Manado apa yang kan, Dek? Halo. Mobilnya panas, nggak bisa naik. Jadi terpaksa berhenti dulu. Salah seorang montir. Woi. Kita singgah lagi karena mobilnya panas. Preman nih, anak ini nggak dengar-dengar. Ah, ini nih. Hah? Kabur. Nyén adané. Kami tekuni nyén. Ah. dua. Inilah orang tua dia. Sampai ke Sulawesi Utara dicari, bikin ketemu. Ya, sampai sini, ya, syukur-syukur masih sehat. Ya, masih bisa makan. Kemudian kesempatan untuk menyuapi orang tua dia. Disuap dulu. Nah, ini mama makan. Ya, sekarang makan. Makan, Esti lagi. Ini salah mama. Ini deh. Nasi lauk. Bukan main. Nah, Dena main deh. Masuk YouTube ya, Nang? Mau ke mana? Saya jalan dulu ya. Ini mantunya. Ini anaknya, itu anaknya. Umurnya sudah 80. Ya, kurang lebih 80. Ini mantunya. Mantunya, ya. Mantunya. Itu emang mana melakukan? Oh, ya. Mudah-mudahan Tuhan melindungi. Ini ada nih. Esti. Dinca. Melindungi. Mudah-mudahan melindungi. Tambah lagi. Perlu ngomong nggak ke gambar ya, kayak gini? Hah? Ya, ada yang seragam. Oke, nanti. Terima. Salaman ya, Bang? Yayasan Dharma Paling. Eh, jangan tuh baju. Pura Pasek Selem. Sedereng titiang ngaturang amatra akedik. Titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Kaping pertama, titiang ngaturang suksema ring Ida Nak Lingsir sampun rauh mriki ngrauhin keluarga sane wenten ring Desa Kemang Merta, Pura Pasek Kayu Selem, sane magenah iriki ring Desa Kemang Merta, Kecamatan Dumoga Timur, Kabupaten Bolaang Mongondow, Sulawesi Utara. Kami keluarga ngaturang suksema banyak terima kasih atas kunjungan Kabupaten Bolaang Mongondow, Sulawesi Utara. Sekali lagi, kami atas keluarga mengucapkan banyak terima kasih. atas kunjungan, atas bantuan ring Yayasan Bawanti Asram sané langsung rauh saking Bali mriki ngunjungi genahé puniki. Titiang aturang suksma. Puput titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ida Anak Lingsir sané ngwéntenang Yayasan Dharma Bawanti Asram. Bawanti Asram sampun langsung memberikan bantuan ring keluarga kami sané wénten ring Désa Kembang Merta, iriki sané ring Sulawesi, Kecamatan Dumoga Timur. Niki mapesengan Mémé Madé Sumantri. Saking ibu, umurné sampun 100 taun. Umur 95 taun. Apa, nah? Nawang, maksudnya mobilnya sing aja ini, nah. Mau ling pidan ini? Makejang, mara mai. Ini semengan. Hilang, mau makejang. Ini mana nu ngantian ya? Dia sehat. Sehat, kan? Astungkara, Bang, sehat terus. Anak Epi nginep, itu nu pangemahan kurang ayah, tapi dia sing mai. Oh, bang pandan, nang loyang, dia tinggal di bunga. Petang. Orangnya kan ikut juga nih, ngai pesta dini dah, atau juga nih, Mek. Saya maksudnya mana kan ini pidan. Ini beli saya, ini paling bagus. Ya, gitu, ya. Akhirnya maan mulih. Ayo, ayo, kéné. Atas bantuan, bantuan Ida Biang mriki. Titiang matur suksma ring Yayasan Dharma Bawanti saking Bali, saking Bali, santukan sampun prasida ugi ngrauhin mriki ka pamrajan tiang ring Mabugat, Margi Sentanan Sri Narayana, Sentanan Sri Narayana, Kepakisan, Kecamatan Mabugat. Dengan alamat Desa Mabugat, Kabupaten Pramono, Sulawesi Utara. Tiang bangga mriki dan terima kasih banget. Dia maju siapa saya telah masuk dan masuk dalam ini kenapa saya. Keputusan di 24 Agus, syuting gini terus. Men, lu nggak boleh sembako nih, kan? Ané majeman tuh aku udah 28 menit. Cuma klone yang bagus. Enak tuh. Itu lawan. Rekam sambil. Ya, aduh. Main, main, ya. Ah, dulu ya, main. Oh, juga gimana nih? Ya, bagus, mana nih, kopi? Coba aja. Nah, nah, Pak Bu, mau kering. Yang ada, ya. Ya, kita berada mana, teman? Balik ke Kebang Kota. Ya, ketemu sama driver. Band rapper di Sulawesi, kayak tamu internasional. Ah, apa main? Yang ngajak-ajak mau no. Iya, gitu. Nah, begitu, yang dumun kan ten uningin kéné. Pagine, kén wayah, kén unda. Yang kan ajak ke, memangnya ngajak, kéné, apa namanya, mau no, begitu, dugang itu, dan dugang ni memane gitu. Makapan, nah, Beda. Dadong ajak. Dadong ajak. Kadang ada ketungan, kadang ada maluan. Anak masih coba di, no. Aja sih. Kan itu tangannya padi. Alphadi, sareng mangda selamat niki wénten naken sisipan dumun. Mangkin titiang sampun nunasang niki wénten mbokné, sampun dados linggih, mangkin rauh saking Bali mriki, jagi nunasang niki. Panjak duéné, damuh duéné, Nyoman Alphadi, mangda lédang mangkin Ida Betara Déwa Hyang Widhi Pati Leluhur, icénin kekuatan sinar suci, mangda munggah icénin keselamatan, kekuatan. Nah, sehingga kaget wénten rejeki pun, yadiastun ipun sampun masuk kereten, mangkin acepang, pang nyidang iraga marengin, ngaturang punia napi niki, mangda lédang, anu uningang, wénten Déwa Hyang dari Bapak, ané sampun maraga Déwa Hyang. Mangkin yén wénten kiwangan buka I Komang Artadi, mangkin nak lingsir ampun nunasang, ampura pang banget Ida, mangda lédang mangkin Déwa Hyang Widhi ngampurayang niki, panjak duéné, damuh duéné, mangda selamat, ten wénten gangguan napi-napi, dan prasida ampun ragana séhat, nyidayang ampun makarya. Nah, mani bénjang pungkur yén wénten rejeki ipun, nah, ngaturang punia mriki yadiastun ipun lian agama, nah, tetep iraga bakti, yadiastun aji napi ya, wenang, harta, napi-napi, puniang mriki tanah bakti iraga kepada leluhur dan Ida Sang Hyang Widhi sami. Wénten, jani astitiné bakti kepada leluhur, bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi, nan bénjangan bénjang pungkur tiang napi wujud baktiné tekening leluhur atau Ida Betara Pasek Kayu Selem. Wénten acepang raga pang selamat, pang seger, pang nyidang makarya, icénin rejeki. Ini perlu sekali bakti kepada, biarpun agama lain, tetap iraga harus bakti kepada leluhur. Itu utama sekali. Jangan lupa, jangan dilupakan, tidak boleh. Karena ini leluhur, dia yang menciptakan apa, Randeng Aryani, apa sampai gedé kéné, bagaimana sakitnya seorang leluhur dulu. Jadi tidak boleh iraga menyia-siakan, gitu, nggih. Mungkin rasa bakti tunjukkan dengan napi punia, napi-napi, gitu. Nasi nampur. Tapi tetap ingat kepada leluhur, ingat kepada orang tua, jangan lupakan. Supaya kita diberikan kekuatan dan keselamatan. Leluhur, mangkin titiang sampun nunasang niki wénten mbokné, sampun dados linggih, mangkin rauh saking Bali mriki, jagi nunasang niki. Mangkin Ida Betara Déwa Hyang Widhi Pati Leluhur, icénin kekuatan sinar suci, mangda munggah icénin keselamatan, kekuatan. Nah, sehingga kaget wénten rejeki pun, yadiastun ipun sampun masuk kereten, mangkin acepang, pang nyidang iraga marengin, nah, ngaturang punia napi niki, mangda lédang, anu uningang, wénten Déwa Hyang dari Bapak, ané sampun maraga Déwa Hyang, nak lingsir ampun nunasang, ampura pang banget Ida, mangda lédang mangkin Déwa Hyang Widhi ngampurayang niki, panjak duéné, damuh duéné, mangda selamat, ten wénten gangguan napi-napi, dan prasida ampun ragana séhat, nyidayang ampun makarya. Nah, mani bénjang pungkur yén wénten rejeki ipun. Nah, ngaturang punia mriki ya, kepada Mémé. Nah, sujud dulu, sujud, sujud dulu, sujud, sujud ini Abin, di mana lu, Mama di mana? Mama, yang minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada kesalahan, Komang minta maaf kepada leluhur juga Bapak. Sekarang ada waktunya ini, mumpung ini minta maaf, maafkan ya. Sekarang Mama, ayo tuh, Dek. Mama bilang, Bapak, Komang, Mama memaafkan itu, Nak, ya. Memaafkan, apang Mamang selamat. Panjang umur. Panjang umur, pang ada rezeki, pang ada penyakit-penyakit, pang hilang. Pang kéné, jadinya kekuatan. Mama memaafkan Komang. Supaya sehat walafiat. Nyoman. Nyoman. Aduh, Nyoman. Maafkan, Nyoman. Aduh, Nyoman. Pang kuat, Nyoman, umur panjang. Selamat, Nyoman. Aduh, Nyoman. Aduh, Nyoman. Nyoman. Umur panjang, Nyoman. Sama pang kuat, Nyoman. Mama memaafkan, Nyoman. Umur panjang, Nyoman. Umur panjang, Nyoman. Kuat, Nyoman. Umur panjang, Nyoman. Selamat, selamat. Pang umur panjang. Mana ada kesalahan, kelalaian, dan nantinya minta maaf. Betty. Pang kuat, pang selamat. Pang kuat, umur panjang. Mudah-mudahan ada rezeki. Mudah-mudahan rezeki. Murah rezeki. Doa orang tua kepada anaknya dengan ini apa? Ibu yang melahirkan paling utama, tidak boleh salah kepada ibunya. Wakil di Sang Hyang Widhi itu. Jadi, ya, mudah-mudahan bisa. Supaya tidak ada dosa, Betty. Supaya selamat semua panjang. Nah, kalian dah jadi, kamu ya. Beli Putu Budi harus singgahin. Sini, ya. Adi enak, 15 kilo, adi des. Beli nasi. Dari balik tadi, Bu. Ya, ayo, ayo, sing lempeng apa tuh? Ya. Itu tuh kaki tangan lempeng. Ayo, mau, ayo, dua. Udah, udah. Kalian, nah, kalian. Itu salah bukan ini. Ibu Esti, selamat pagi. Gimana situasinya, Pak? Terakhir. sama cucunya. Biar dilihat sama.